guys, ada suara wheezing. Tarik, buang. Lagi. Terus. Lagi. Nah, ini suara wheezing tuh. Oh, suara mengi di parunya. Lagi, Pak. Terus. Jadi ini bapak ini dia oke guys, ini jadi pasien tadi ini barusan ada suara wheezingnya, ini PPOK sensitif akut. Inilah terapinya ya. Ingat ya, ini semua pasien asma PPOK ini aja terapinya. Kok kalian berada di ruangan ya. Levo, ranitidin, dexa, keterolak kalau ada nyeri ya, prosemid, kombifen, Saba, Putison, ICS, NAC obat batuk, sabutamol, cetirizine, ini B12 ada nyeri-nyeri bapak nih. Oke.